Ingdeng pho Amur Falcon Rongaje Phonglangso Umrukuti lapen Mausola Diang along kepadopon. Phaikuni achiklo kedamtang niphai 11 pen 12 arni aningkanvang ason Nijang Karbi Anglong Chinthong ahavar along ingdeng pho Amur Falcon Rongaje Umrukuti lapen Mausola Diang along padoponlo. Ilitum chinisinang tangte labangso Amur Falcon aputhak Amur Falcon puke Falcon a-family pen akibi raptor lapen lahai avo atum kedodo lake South Eastern Siberia lapen Northern China anatsi dodo. Sitame lahai avo atum migrate si lapu Assam, Meghalaya lapen Nagaland anatthu nang-ingjarsi chiklo ejon jonni anbak dosi a-ok chepangtang pen puthot Indian Ocean lapen Arabian Sea pen Africa an kangjarthuji aphansi kedodo. Lapen pining labangso arong aje along sitame kedamtang aningkan asonthot campaign, bonfire, trekking, traditional dance, game, music concert lahai padoponlo. Lapen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA, EM, MAC chairman lapen penang an kethe keding atum hadak adim aklong an pale damsi penang an Chinthong ahavar atum aphan tovar pen chenglok kepachingthurji aphan avarsai piji pusi than pachini tekang. Lapen Unity, Victory and Prosperity Rally amei Langhonjar along ta chetongdun. Amur Falcon or the Keleng Maha in Karbi comes to Umrukuti in Chinthong every year during the last week of September, last week of November.